Betemu begulai baru kita enggau aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja. Ke sekali tu kitai bisi cherita pandak. Cherita pandak ke dikunsi ke madik kitai ke benama Chel au iya ngagai temu nama amai iya mega ngagai temu dini endur. Mina deka bekunsi ke enggau kitai cherita. Emm emm cherita iya tu lebih ngagai cherita antu ba arap aku mai kitai mending cherita tu. Nyadi cherita tu cherita aki iya tu laban iya ke berandau enggau aki iya deh maya nya sida nyengai ke niang aya iya ke benama Bin kena ke taun 2003 suba. Nyadi maya malam nya sigi orang enggau nyengai ke niang aya iya. Kepuh meh sida ke beruai dia au nyau ngalih ke pukul 12 tengah malam ke nya uhh bisi utai nyelai nyadi weh. Bisi munyi orang ba baruh rumah din. Laban ke rumah sida begantung da wai ngam ngam ba senentang baruh lungun nya baruh lungun nya ngaya ke di ke di bun sida malam nya da wai munyi utai nya. Aaa meda nya tadi bala bukai ke duduk ruai ke benung nyengai ke niang tadi perlu jenuh magang magang nadai ngeretik siku laban bisi ninga utai baruh rumah din. Fuh nama munyi utai ragak nya dia. Nama bisi sida ke bala nembiak meh belah baruh rumah din pia meh tengah malam tu. Pia ku aki nya weh. Maan nanya sida ke dia. Udah nya nyaut agi ibu nunjung. Ukai nya bala nembiak apai. Tak nyelai enda bunyi nya tak nyeregu bulu pegu tu. Pia ku ibu ke benama ibu nunjung tadi weh. Laban kemaya nya sida ibu nunjung ibu ujai aki manang enggau ini nancha nya benung ba tanju din au ba ba mua endur orang bebela pemakai dempa nya deh ba nemu kitai ti kitai madah ba kaki lima ko kami tu ai. Orang ke baru ai au orang ke ba kaki lima mega bisi mega bejudi tauka ngirup kopi seraya ke ngena ngetan ke mata menya tadi au. Sekali benung ibu nunjung nya tadi. Keduduk dunga-dunga iya pan lalu deka angkat ngambi ai ke tanah kin au laban bisi siti tangki ga ba tanah din tu ai nyadi ba din sida ngambi ai kena dirup ka panduk lalu bai ke kelima kia baka nya tadi au. Aaa sekali benung ibu nusung ngambi ai ba tanah benung nimbun ai ba kitil nya tu ai dia iya. Teringat ke bisi munyi ba baruh rumah sentang lungun tadi iya perlu begadai gadai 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 tu tuai merening ke baruh rumah kin nguji meda nguji nilik nama utai ba baruh rumah ke munyi nya tadi. Tang maya iya ke ngambi ai nya kiya nadai agi iya memunyi tadi wai nyu icha nyeregu pegu ne wai. Iya pen berati berati ke utai nya dia. Sekali benung berati ke nya wai dia iya tak bisi meda orang siku wai duduk dunga dunga ba baruh rumah dia. Manah penuduk kaban nya peda iya wai. Pemuas ke berati ne tadi dia iya perlu nanya nama deh duduk baruh dia igat lapa enda niki ke rumah igat. Pia ku ibu nusung wai. Udah ke nanya orang nya tadi. Orang nya nadai ga nyaut iya sereta enda malik ngagai ibu nya laban ke melakang ke iya deh orang ke orang ke duduk nya peda iya. uhh Udah tembu ngambi ai enda meh peduli ke laki ne tadi enda peduli ke mensia ke peda baru rumah tadi iya perlu niki ke atas kamera. Datai pedin iya lalu nusi ngagai sida ke bisi duduk betunga ba kaki lima nya. Awai aku tadi maya ngambi ai ke baruh kia tadi. Bisi meda orang aku duduk ba baruh rumah senentang lungun niang ari dibun kitai nya. Melakang ka aku tanya aku kadi nadai nyaut anak nya malik enda mih. Pia ku ibu nusung wai. Ninga pia au ini nanca perlu nyaut dini orang ke bisi baruh rumah meh tengah malam ke tu. Iya ga benung nyengai niang bin sapa ke berani kedi baruh rumah kin mapap. Ti nya. Kada ne salah utai peda ti nya deh. Pia ku ini nanchau ai nyaut kati ne menya ini nusung semi nempik jari iya. Au ninga pia tadi nadai agi ni nusung tu entu kiruh endar engka amai salah peda iya engka ilap mata iya kini au. Aaa nyadi pagi nya orang sigi betugung ba aaa ba ruai niang dia laban deka nganyung bangkai nya agi pendam. Nya sida ke ngasai kelungun nya wai ke ngangkat kelungun tadi laban ke udah tanchang sida ngena uhh buluh nya wai ka dangkat sida iya. Nah alai ha. Aa nyepi utai nalah dia meh aki manang pan lalu angkat lalu nepas nepas utai batas sentubong nya lalu sambil muchau muchau ke utai dia nya tadi au. Emm udah nya tadi baru sentubong ulih disan ulih diangkat ka sida iya. Udah nya nama deh sida pan lalu nganjung niang nya ke pendam kin ngubur kin apan nama semua. Tembu deh maya makai au tembu gawa ba pendam tadi sida pan lalu belabuh pulai. Nyadi bisi siku nembiak ke benama Mulis tak asai ke bisi nsium bau bangkai wai. Bau amat oh tenyengat ba idung iya bau ne tadi. Nya nanya aki manang telai aki manang nya. Nama utai bau tu aki? Bau amat tu aki bisi nyium di. Ya saya. Eh anang mayuh tai rara. Aram pulai. Pia ku aki manang weh. Dia sida iya datai ba rumah nya, aki manang te bisi nyium bau bangkai baru tang iya nemu nama utai ke bau nya tang iya enda memunyi. Malam nya aki manang pansut ke ke ruai ke kaki lima nginsap sambil duduk sambil ngetat kediri pengudah makai menya tadi au. Benung ke duduk ba kaki lima ne tadi dia iya te bisi meda ayas orang benung bejalai mai raga. Bisi ga ati deka nanya, bisi ga ati enggai nanya. Udah nya tadi iya perlu angkat lalu nanya iya tadi. Igat, kini ke pejalai tengah malam tu ketung? Nama anang nuan bejalai ga laban rumah kami tu baru udah nganyuh bangkai niang pagi tadi. Enda manah menua agi kachau. Pia ku aki manang. Udah nya orang nya perlu nyaut iya, mina nyaut au aja. Tang nadai malik lalu mupuk pejalai baru. Emm aki manang endang sigi nemu nya ukai mensia endang sigi nemu nya antu. Iya tadi sigi sengaja nguji. Iya bejaku kediri nama meh di igat ngachau aku ke benung nginsap beluar tu. Ukai ku kala ngachau di agi idup suba. Pia ku King Manang bejaku kediri wai. Udah ketemu nginsap iya pen lalu masuk bilik lalu pangking tinduk. Maya iya ke gali dia bisi ninga orang ari ruai bisi malu tauka ngetuk pintu iya tu wai iya pa lalu angkat. Sapa ke datai tengah malam tu ketu. Enda patut gi ni nusung nya deka begama tengah malam tu ketu. Pia ku aki manang nya wai mut mut bejaku pansut ari pangking lalu ngelawa pintu bilik besai. Am datai ba pintu iya perlu nukang ke pintu. Udah pintu tukang nadai ga meda orang. Nadai tilik keruai nadai tilik keluai eh keruai nadai utai nyepetan tegayam tang taja pan iya nadai meda orang iya bisi nyium bau ai. Tak bau but ah sium iya. Bau nya Bau sium iya lebuh maya ke duduk kaki lima nya tadi. Amat lain nyelai utai tu nama kebuah ka mengachau aku neh. Pia ku aki manang weh. Meda pia iya tadi enda agi buah tutup iya baru pintu bilik besai tadi udah nya tadi iya pan lalu masuk baru ke pangking kin tinduk. Dia meh lebuh maya ke tinduk iya mimpi weh. Bemimpi ke niang ke di indu sida ke baru danjung sida iya tadi nya niang igat bin ke udah nadai nya dalam mimpi iya iya bisi madah ke niang igat. Dalam mimpi iya iya bisi meda niang igat bin tadi benung meluku beteluk dinding baka ke pedis perut. Nya iya nanya igat bin lapa di baka nya bah bisi pedis deh pia ku aki manang nya wai. Aaa igat bin enda nyaut mina getar getar aja sambil nukung beteluk dinding dia. Meda nya pia aki manang perlu nanya iya baru. Muas ke tanya aki manang dia iya lalu nyaut tang enda malik tadi wai agi melakang ke iya. Lapar aku tu aki manang enda makai. Pia ku saut igat bin wai. Au mit munyi nyawa mesti ke dinga nyawa ne tadi. Meda pia aki manang perlu nanya iya baru. Ndai, lapa dih enda makai igat? Uji merening kitu dih igat. Nama medi bejaku melakang ka aku. Pia ku aki manang. Ninga pia tadi dia deh niang igat bin dalam mimpi nya pan lalu nguing ke mua belubah lubah wai. Sereta igat bin nya udah nguing ke mua ke mua ke iya dia aki manang meda gamal igat bin wai nyau pecah. Pala sepiak nyu peda untak mata dilah semua mata ke pansut iya ke jai amai wai. Nya maki manang lalu nanya lapa di igat bin nama utai. Ngenyadi di nya baka nya nama tepinta di ba aku. Di baru ke tadi udah ngayan diri ba aku tengah laman dia. Pia ku Igat Bin weh lalu madah. Pia ku aki manang weh nanya Igat Bin tadi. Au Igat au niang Bin tadi penalu madah baru. Aku deka minta beri kita makai penyaram laban aku tu pedih perut lapar amai enti kita enda muai penyaram ujung bilik aku deka ngachau kita. Pia ku Igat Bin weh nyaut dalam mimpi nya. Em au meh. Pegila ba kami ngaga ke penyaram lalu muai ke ujung bilik kia. Asal menua enda ngachau kami. Au ninga ake manang nyebut nya tadi niang igat nya tadi igat bin ne perlu lesap dalam mimpi iya. Pagi nya ake manang perlu betesau ke sida serumah ngasuh ngaga penyaram nyedia ke piring kena meri niang igat bin deh makai ambi ke ambi ke igat bin tu enda ngachau ngeregau ba rumah sida iya dia. Au nya meh tadi kadang kadang ti kitai tinduk bisi bemimpi. Bemimpi tepeda tauka begulai enggau orang ke udah mati tang enda bejaku wai. Nemu kita reti nya wai. Reti iya tadi iya bisi utai deka padah agi nuan. Au nya reti ne tadi taja pen iya tadi enda ulih madah nyemetak tang enti nuan suah mimpi dua tiga kali mimpi nuan ke penudi baru iya madah ngagai nuan nama utai ka dipadah ke iya reti ne tadi agi bisi utai ka digaga iya maya iya agi idup suba tang enda sempat digaga iya. Kenya ke nya tadi au. Nyadi bala peninga semua nya nya mah nama jerita pandak kitai au nya ngigat bin tadi madah kediri deka makai penyaram. Udah nya tadi baru iya badu ngachau ngeregau rumah sida inya au. Emm kira ke neka nya dulu kenang kitai sekali tu jerita pandak kitai lagi aku nusi kitai cerita baru au. Agi bisi cerita agi mayuh cerita kitai. Emm. Chukup nya neh. Kira umur umbas iya chukup kena kitai ninduk diri malam tu deh wai. Nya aja ari aku nya Bujang Pengulibau nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja. Anang ninga semua sigat semat selalu alu support this channel.